warahmatullahi wabarakatuh. Pula tajurông silupông bageue, peuék ucông weue bak labu tanoh. Tapula geunyoe mangat na ukeue, ngon na ho tageue óh uroe singoh. Kisah legendaris Geuchik Lupu sebagaimana diungkapkan oleh Teungku Hasballah yang dimakbulkan oleh sejumlah tokoh lainnya, Gampông Lupu dulunya tempat tinggal Ulée Balang Keujuron Adék, dan tidaklah berlebihan kalau dikatakan Gampông Lupu tempat singgah raja-raja zaman Belanda. Kenapa tidak? Gampông Lupu merupakan gampông Ulée Balang. Bak rumoh Ulée Balang geupeugöt manju bak duek tamu watée pajoh bu. Dan sinan na geubuka dapur umum. Makanya Gampông Lupu, penghasil coklat terbesar di Geumpang ini, dinamakan Gampông Lupu. Nyoe meunurot lôn teupeue meuteumé seujarah dalam Hikayat Indra Budiman, beujih geukheun Lupu nyoe teumpat keurajaan, teumpat duek raja. Lupu, nyan baju rumoh, ha, keunan meulingkée, ha, nyan keu Lupu. Gampông Lupu jauh sebelum Indonesia merdeka pernah dipimpin oleh Geuchik Majid, kemudian dilanjutkan oleh Geuchik Amin. Konon ceritanya, masa Geuchik Amin memimpin dua boh gampông sekaligus, yaitu Gampông Lupu dan Gampông Pucôk. Kemudian, pada tahun 1937 terjadi perlawanan alias protes warga Pucôk terhadap Geuchik Amin. Singkat cerita, menjelang Indonesia merdeka, terjadilah istilah Koh Nanggroe oleh Ulée Balang Keujuron Adék. Gampông Pucôk geupimpin oleh Geuchik Ben dan Gampông Lupu dilanjutkan lé Geuchik Amin. Ureueng mandum ka kukoh nanggroe. Hana koh nanggroe na woe. Bah inan jeuet kuteun nanggroe. Sebelumnya kita sapa dulu, ada yang mau lewat. Reudôk meugantung u jeuncen uroe, ticém palawoe u dalam ceuntra. Thôn 42 Beulanda jiwoe, Jeupang pih sampoe keunoe troh teuka. Rakyat di Aceh udeb lam deuk troe, udeb lam nanggroe breueh bu pih hana. Beureuhné sagai keu bucot uroe, ija bak asoe guni banggala. Faktor usia dan kesehatan, Geuchik Amin menjelang Indonesia merdeka menyerahkan jabatan Geuchik kepada Geuchik Banta. Geuchik yang satu ini sangatlah harum namanya di kalangan masyarakat Lupu karena beliau keras dan tegas. Geuchik Banta alias Abu Sijot pernah ditangkap pada masa DI TI dibawa ke Leutueng. Beliau yang memiliki ilmu kebai dan tahan dikontak. Ulôn Geuchik Banta pernah geumat geuchik di Desa Lupu, pernah didrop masa TI, diancam, nyang dipeugah lé ureueng gobnyan na ubat kebai. Kemudian, tokoh bersama camat waktu itu meminta kepada Ampon Banta untuk mat geuchik sementara. Selanjutnya, jabatan geuchik diserahkan kepada Teungku Ahmad pada tahun 1949 sampai tahun 1951. Singkat cerita, berselang 3 tahun kemudian, kembali Geuchik Banta melanjutkan memimpin Gampông Lupu hingga tahun 1970. Perjuangan Geuchik Banta luar biasa. Beliau yang phon kat irigasi Jerat Mangguah, irigasi Krueng Layan Blang Peuuek, dan sejumlah terobosan buka jalan baru. Karena faktor usia dan kondisi kesehatan ka mulai laéh, melalui sebuah rapat di Meunasah Lupu, geupeuseuonlah tangkulok putéh kepada Geuchik Gadée atau Peutua Gadée. Jadi lé Geuchik Banta nyoe pakai tangkulok Malayan, 'oh lheueh peuseuon keu Geuchik lé. Beliau yang cukup gigih memimpin rakyat, apalagi waktu itu meletusnya peristiwa Aceh Merdeka AM pada tahun 1970. Geuchik jameun awai keu sapai uneuen dibantu oleh waki, seperti waki noh, waki raden, waki balah, waki peukan, dan termasuk waki ih. Tugas waki watée nyan bék lé neutanyong, geujak rata jurông, rata rumoh jak peugah amanah geuchik. Perjuangan Geuchik Gadée seperti pengadaan lokasi gelanggang keubeue Dama Tutong dan menggerakkan gotong royong pelebaran jalan Induk Lupu. Hingga memasuki tahun 1980, keluarga Geuchik Gadée yang kebetulan ka dua boh dapu, akhé cerita demi keluarga mengundurkan diri dari jabatan Geuchik. Geuchik Gadée lagée nyoe, berhubung dengan ka dua boh rumoh, ka meurumoh tangga dua. Jadi geupike keu aneuk idéh, geupike keu aneuk inoe. Han sanggob lé geupike jih, maka jih geupiôh cit bék teulantar desa. Lembaga Musyawarah Desa bersama tokoh lainnya sepakat mengangkat Teungku Baransah untuk mat Gampông Lupu hingga tahun 1989. Kondisi keamanan Aceh saat nyan ka mulai tamtum. Aceh ka berlaku DOM. Walaupun ka geugli mangat, Geuchik Baransah tetap pét mata kab gigoe untuk mat gampông. Beliau sangat berjasa saat membangun SD yang saat itu aneuk miet Lupu payah langoe krueng jak sikula u Lhok Kuala dan membuka jalan baru Jerat Mangguah hingga perbaikan jembatan Lhok Meuluweuk. Geuchik yang satu ini terlihat lebih-lebih udeb nyang meunan, namun beliau tegas dan nekat dalam membangun gampông. Walaupun bahasa Indonesia terbata-bata, tapi asai na rapat ngon teuntra, walaupun meutata teuôt, teutap geutunyok jaroe. Karena kondisi Aceh semakin menjadi-jadi, Keuchik Baransah ka mulai brat badan bak pike keu gampông. Akhirnya, atas saran keluarganya, memilih mengundurkan diri. Menjelang akhir tahun 1990, Gampông Lupu yang pertama kali mengadakan pesta piléh geuchik secara terbuka untuk umum dari empat orang calon, yaitu M. Yusuf Utsman, M. Tahir Gade, Ali Akbar, dan Geuchik T. Baransah. Namun, Geuchik T. Baransah mengundurkan diri dari calon sebelum bersaing. Hasil perhitungan suara dimenangkan oleh Geuchik Tahir alias Geuchik Tahe sejak tahun 1990 sampai 1992. Baru 2 tahun usai dilantik, nasib naas menimpa Geuchik Tahe sehingga beliau pernah ditangkap oleh pihak TNI. Atas berkah doa kaum duafa, katanya, "Alhamdulillah, lôn tuan bisa kembali dengan selamat." Hai watée nyan teuk geutanyoe geuchik nyoe ka lagée inong tari. Hai ijak radeh pih tapeutimang, ijak ranoe pih tapeutimang. Ngon lhée radeh pih peureulée keu geutanyoe, ranoe pih peureulée keu geutanyoe, hana keudroe teungoh. Sisa jabatan Geuchik Tahe dilanjutkan oleh Sekretaris Gampông Teungku M. Basyah Mayet. Jasa beliau menurut Budiman masih terukir dalam sejarah saat pembebasan tanah untuk buka jalan lapangan. Awal tahun 1995, warga Lupu kembali melakukan pesta piléh geuchik dari dua orang calon, yaitu Ishak Ibrahim dan M. Basyah Mayet. Hasil perhitungan suara lam uroe tarek membawa Geuchik Ishak menjadi Panglima Sagoe Gampông Lupu dari tahun 1995 sampai 2001. Pada masa itu, kondisi Aceh terus bersimbah darah. Hampir semua geuchik waktu itu berjalan di tempat. Hana meuteumeung peugöt gampông, sibok ngon jak rapat dan atô jaga malam. Geuchik ka lagée asam, dimiyueb batée di ateueh batée. Di satu sisi, geuchik harus membantu perjuangan aneuk nanggroe. Di sisi lain, pihak TNI terus mengintip siapa yang berani bantu GAM. Bacut salah, nafah-nafah ka wafuana. Le geuchik nyang ka keunong sakét mah karena bucot uroe kadang poh 5 seubot baru meurumpok bacut. Betul, subscribe. Beulanja ubit nyoe kiban cara umong beututôp nyoe. Oh, mudah saja nyan. Taba ngon meudua lhée krek ka jeuet limong. Jadi taba teuma ie nyang peureulée keu bagaih tutôp umong, taba peuleuet taba teuma ie. Ha, meunyoe taba peuleuet, jadi lheueh tabeuet tapula, umong tutôp teuma ie na. Akhir tahun 2002 kembali melakukan pilkades terbuka dari dua orang calon, yaitu Teungku Bantakiah dan Ali Akbar. Suara dimenangkan oleh Ali Akbar alias Keuchik Li pada tahun 2002 sampai tahun 2012. Keuchik Li yang suka pendiam dan tak banyak omong itu ternyata cukup lihai bak mat gampông. Jasa beliau antara lain pembangunan Masjid Gampông Lupu dan membuka lahan pula coklat. Fakta membuktikan, warga gampông laén watée puwoe boh coklat mantong modal jeuet tijik bak jaroe, tapi ureuëng Lupu puwoe boh coklat ka payah seuôn bak ulée. Keberhasilan program coklat di Gampông Lupu tak terlepas dari perjuangan bersama Camat Insinyur Anwar Yahya. Geuchik Li adalah orang yang mampu memimpin Gampông Lupu hingga dua periode. Luar biasa, bukan? Kemudian, akhir tahun 2012, TPG Lupu kembali bentuk panitia untuk pelaksanaan pilkades dari dua orang calon, yaitu Jailani Amin dan Marwan Ar-Rahman. Alhasil, Geuchik Marwan lolos ke Istana Gampông Lupu yang dilantik pada tahun 2013, masa jabatan sampai tahun 2017. Perjuangan Geuchik Marwan juga punya nostalgia bersejarah dalam membangun gedung serbaguna bersama warga. Namun, di tengah perjalanan jabatan, Geuchik Marwan yang cukup berapi-api dalam setiap berpidato, yang peureulée peugah beliau asai na rapat hana peue pakai mik bak peugah haba. Singkat cerita, satu dan lain hal Geuchik Marwan mengundurkan diri sebelum habis masa jabatannya. Sisa jabatan dilanjutkan oleh Edi Saputra sejak tahun 2016 sampai 2017. Edi Saputra yang ahli ilmu ITE itu juga cukup berperan dalam membuat administrasi gampông dari cara manual hingga e-pelaporan. Dan beliau juga menguras tenaga dan pikiran dalam menyelesaikan sisa-sisa proyek Geuchik Marwan. Baru pada tahun 2017, Gampông Lupu kembali menggelar pilkades terbesar dan terbaru dalam sejarah dari dua orang calon, yaitu Jailani Amin dan Muhammad Isa Yusuf. Suara meroket dimenangkan oleh Geuchik Isa. Geuchik yang satu ini ubit takalon geuhon tatijik. Beliau selain ketua forum, Geuchik yang satu ini asai peugah haba cit na khém bak ujong. Selamat bekerja Ketua Forum Geuchik hingga beuabéh masa jabatan.